Hello, hello. Tuni-in ah online tungtawnin ah ama hoihna pulak khawm thei dingin ah cidamna hong pia Topa min i phat masa hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho simna nei pah ni. Mun nih panin ah kong sim ding a, Johan lian 10, a neu 10, A part sim ning. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Luka lian 11, a neu 21na zong sim ning. Mi thahat khat in a hiam neih khempeuh tawh ama inn a cin ciangin a neihsa khempeuh suakta hi. I Lai Siangtho simte Topan eite tanciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Thungetna ka neih sungin ah hehpihna tawh nangun zong na lungsim un ah thungetna na nei unla, suakta taka, lungsim kihong taka thu i ngaih theih nadingin ah eimah le eimah ki-apna nangun zong nong nei ding uh a, ciangin ah ken a gingkhia in ah ken hong nei ning. Thungen ni. A vanglian Topa ka Pasian, tuni-in ah hih munah nang kong kisam uh a, hih munah nang kong sam uh hi. Topa, na kammal in ah nuntakna, suahtakna le damna ahih manin, tuni-in ah tua innkuan in kisam ung a, mimal kimin kisam ung. Tua ahih man tuni-in ah Topa, ka muk ka kam bek hi loin, tu-in ah ka nuntakna, ka lungsim ngaihsutna teng khempeuh tuni-in ah nang tang inla nang luah ta in. Tua ka kisap thute uh Topa, nangmah in tuni-in ah na tapa tungtawnin ah hong gingkhiasak in ci-in Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi. Amen. Tuni-in ah i kikupkhop dingin ah ka teel in ah Khristian innkuan. Hello. Awk vatvat ve mate. Hello. Hoih zaw deuh le kilawm ei. Khristian innkuan cih a thulu zangin ah Topa hoihna kikumkhawm ding hi hang. Topa kammal hi-in Topa innkuan sungah a kisap zia cih a kikumkhawm ding i hi hi. I thulu tawh kituakin ah Topa min phatkhopna i nei ding a, inn lama omte hi zongin ah, hih muna omte i vekpi in ah den ciangin ah i dingto ding a, Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ta ding hi cih sagih vei i hih ding hi. Tua bangin ah Topa min phatkhopna i neih ciangin ah i lungsim takpi tawh Topa hoih hi kei tung, Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ta ding hi ci-in i lungsim takpi tawh i pulak ding hi. Topa in tuni-in ah i innkuan sungah i mimal nuntakna Topa in a hoihna hong musak teitei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i vekpi in ah i dingto ding a, hih muna omte, siapa in heh zahtakna tak tawh siapa in hong makaih henla, sagih vei Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ta ding hi cih sagih vei i pulak ding a, tua zawh ciangin ah i khutte bengin i tukik ding a, ciang ken ka hunte hong zomto suak ding hing. Pai ding maw? Na thangah dandan. Khat, nih, thum, i ready hia? Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Khat vei. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Nih vei. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Thum vei. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Li vei. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Nga vei. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Amen. Guk vei. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ta ding hi. Amen. Topan a pulak mimal kim ahi zongin ah a za a ngai mimal kim innkuan sungah mimal nuntakna ama hoihna hong musak ta hen. Tu-in ah Khristian innkuan cih i gen ciangin ah a kigenna munah ahi zongin ah pawlpi upate ahi zongin ah, numei makaite, khangno makaite ahi zongin ah nungak tangval pawlpi sungah ahi thei za a kizang mi khenkhatte a dingin ah thanemna om kha thei dingin ah ka lamen hi. Ahi hangin ah tuni in ah Topa hong hopihna ka ci kei ding a, ahi zongin Topa in ka lungsim ah a koih kammal tuni in ah pulak khawm ding hi, pulak khawmin gen khawm ding hi hang. Tu-in ah ei Khristian mite in ah a tamzaw in ah Khristian innkuan i teh ciangin ah Khristian innkuan ahi uh leh suakta mahmah ding. A innkuan bup un ah pawlpi ah kizang mahmah ding. Pawlpi sungah active mahmah ding. Ahi kei a leh a innkuan sungah buaina, haksatna, natna zong hi kha phial inteh, buaina limlim a inn sung vuah tung lo ding. A tu a tate guihtheih khamtheih a zang kuamah om lo ding. Amau innkuan pen mapai daupai ngiat ding, ki-it ding, a nu le pa thu mang ngiat ding, tuate pen Khristian innkuan ci-in i teh hi. Tua pen i khial hi ka ci kei a, ahi zongin ah behlap nop ka nei a. Innkuan khat pen a innkuan un ki-it mahmah in, suakta mahmah in, amau innkuan pen thupha zong ngah in, a tu a tate khamtheih guihtheih a zang zong kuamah om lo in ah, hau mahmah in, daupai mahmah uh ahih manin mi khempeuh in eng uh hi. Ahi zongin tua innkuan pen a va theih ciat uh ciangin ah amau pen thu um mi na hi lo uh hi. Jesu Khrist zong a min a za ngei lo innkuan ahi uh hi. Tua ahih man tuni in ah hih munah bang ngaihsun dingin hong deih ka hiam cih leh, tuni in ah nang teel ding hi lecin a kuate Khristian innkuan ci-in teel ding na hiam? Tu-in ah eima nuntakna kingaihsun hi leng, tu-in ah nang Khristian innkuan a teel ding hi lecin nang a kuate teel ding na hiam? Hih munah kong gen beh ding a, a val lua a gen behna kong neih khak leng theisiam unla. Satan pen Lai Siangtho i simna sa mah bangin amah pen a gu ding, a that ding, a susia ding, itna a om sunsun, na hoih sunsun, innkuan sungah na hoihte omte tuate pen a susia dingin ah, tuate pen a siasak dingin ah Satan pen hong pai ahi hi. Satan pen Pasian in ah vantung panin leitungah hong khiat a kipanin Satan pen man mahmah hi. Tuni ciang dong nang le kei sangin ah Satan pen a man zaw ahi hi. Amah pen ka ihmut suak e, ihmu phot ning e, ahi kei leh ka gilkial e cih kul loin amah pen man ngiat. A nasep zong pen suksiat, innkuan a ki-it lai, innkuan a maitai lai, tua teng khempeuh siatsak ding pen ama nasep ahih manin tua a tavuan pen zo mahmah hi. Tua ahih manin ah i pilvang mahmah ding kisam ka sa mahmah hi. Ahi zongin ah tuni in ah i ngaihsutna, mimal kim pen i ngaihsutna kibang lo in ah, tu-in ah ken ka ngaihsut a, ken hoih ka sak a, keima nuntakna a, keima in ah ka letcin ten khat in ah bang hiam cih leh, innkuan khat panin ah mi khat Topa tawh kizomin, Topa deihna bangin kalsuanin, a innkuanpihte Topa deihna banga kalsuanpih sawm, Topa tawh a kizom den, Topa tawh a kizopna meivak a tangsak den innkuan sungah mi khat i om leh tua in Khristian innkuan ahi uh hi. Bang hangin tua gen ka hiam cih leh, Moses in ah a mite a paikhiatpih ding ciangin ah, a mite tang dingin a ding pen Moses hi in ah, mite tang dingin amah dingin Topa tawh kizomin, Topa deihna bangin kalsuan in ah, a mite Topa deihna bangah a kalsuan nadingin ah aman pan la in ah, tua bangin ah Topa tawh a kizopna khahsuah ngei lo hi. A mite thuman uh hiam ci leng thuman lo hi. Ahi zongin a makaipa thumanin Topa tawh kizom den ahih manin Topa in ka mite ci-in Topa in a mipihte honkhia hi. Mipihte thumanna hi lo a, ahi zongin mipihte tang dingin a dingpa Topa tawh kizomin, Topa tawh a kizopna pel ngei loin Topa tawh hoihtakin kizom denin a mipihte Topa deihna bangah a kalsuanpih sawm ciang Topa a mite tungah lungdam veve hi. Moses zawh ciangin ah Joshua in ah hong makaih in ah Topa in ompih in gam tampite la in ah galte sim in ah mun tampi teng zo uh hi. Tua bangin ah mun tampi hong zawh lai un ah Topa mite, Topa in ompih in ahi zongin ah a vekpi un ah thu mang uh hiam? Hih munah a vekpi in ah thu mang lo lua kisa, a thuman loh dan uh pen gal tampi zo in, tua bangin ah Topa kalsuanpihna a ngah uh hangin ah amau pen a vekpi un ah thu mang lo hi. Joshua in ah mi teng khempeuh khawmin Topa in amaute a ompih zia, Topa in a kalsuanpih zia teng khempeuh mi khempeuh zakin a gen khit zawh ciangin ah hih munah Joshua in bang gen hiam cih leh, amah sangin a pilzaw, amah sangin ah a zahtakhuai zaw mi zong tampi om kha ding hi. Ahi zongin ah note in tuni in ah kua na sem ding na hi uh hiam? A kua nungzui veve lai ding a, a kua na sem ding na hi uh hiam? Khentel un ci-in ah Joshua in ah mipite kiangah dotna hong nei hi. Ahi zongin ah Joshua in hih munah bang gen hiam cih leh, ahi zongin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem veve ding uh hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna ah khatvei i kingaihsut dingin ah ka deih in ah, innkuan a dingin a ding mi khat na hi a, innkuan a dingin Topa tawh a kizom mi khat na hih leh tu-in ah khatvei ngaihsun in. Topa tawh na kizopna na thanem hunhun ciang na innkuan sung va buaina hong tung lianlian ding hi. Nu le pa bek ka ci kei a, khangnote bek ka ci kei a, ahi zongin ah innkuan tawh, innkuan a dingin a ding mi khat, innkuan sung panin a ding khangno, a tanu zong na hi thei a, a tapa zong na hi thei a, a nu zong na hi thei a, a pa zong ahi thei hi. Mi khat ka cih ciangin innkuan sung panin mi khat bek ding ding ka cihna hi lo a, mi khat cih ciangin ah innkuan sung panin a ding mi khat limlim a om ahih leh tua in ah Khristian innkuan ahi hi, a ci nuam ka hi hi. Gentehna khat kong gen ding a, nungak khat Pasian na sem in ah, amah pen a sanggampa tawh, a pa tawh om in a nu in nusia khin ta hi. Tua nungaknu pen a mel zong hoih in, Topa dingin na sem mi khat hi a, amah pen zong thahat in mite in a etteh mahmah uh nungak khat ahi hi. Topa sungah suakta mahmah mi hi a, Topa sungah zong nuamsa in, ciangin ah pawlpi ah zong kizang mahmah in mite in a it mahmah uh nungak ahi hi. Ahi zongin ah hun sawt khit zawh ciangin ah hunte hong pai in ah, a sanggampa in guih theih kham theih hong zangin a ut bangbangin a om ciangin, biakinn sungah a suahtaknate damdamin hong bei a, Topa tawh a kizopnate damdamin hong bei hi. Tua ciangin ah tua a sanggampa pen hong suk semsem ahih manin, buaina hong lutsuk semsem ahih manin, amah zong tua ciangin ah tua buaina teng pen aman vengsak sawmin, tua haksatna teng khempeuh pen aman pua in ah Topa tawh a kizopna pen ama sangin ah hong siasak zaw semsem hi. Tua ciangin ah tua haksatna teng pen aman pua in ah a sanggampa a khel sawm ciangin ah a sanggampa a khel zo tuan kei hi. Tua bangin ah lunggim takin a sanggampa tua a buaina sungah Topa tawh, Topa zong ngaihsun nawn loin tua a buaipi a om laitakin ah a pa zong tua mah bangin ah siatna sungah hong lut kik hi. Tua banga siatna sungah hong lut kik ciangin ah tua nu pen a lungsim na mahmah in ah depression ah hong lut in, tua zawh ciangin ah kei hih banga tu-in ah lunggim mahmah in om ta ka hih man ka lungnop nading ken zong ka zon kul hi ci-in a lungnop nading na tuamtuamte hong semin hong zongin hong bawl a, a sawt loin ah a nuntakna hong bei hi. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, nute pate, Ute naute, hih munah i innkuan sungah ahi zongin ah buaina Satan pen den a i gensa mah bangin a siasak ding, innkuan sungah a hat khat sunsun a om lai le zong tua zong a kaicip ding, innkuan sung a puk siasak dingin ah Satan pen nisimin ah pan la den hi. Tua ahih manin ah tu-in ah innkuan sungah na khat peuhpeuh buaina hong tun ciangin Topa nusia lo ding hi hang. Topa tawh i kizopna kipsak semsem ding hang a, Topa aw, nang tawh ka kizom veve nuam hi. Nang in ah honkhia lah kei teh ci-in ah Topa tawh kizomin Topa tawh kalsuan ding hi hang. Na sanggamte a ut bangbanga kalsuan mite koihcip inla thu hilh kei in kong ci kei hi. Ahi zongin Topa tawh na kizopna nang siasak kei in. Topa tawh nungaknu bangin Topa tawh na kizopna na siatsak a, nangman na hih sawm leh mihingte in i hih theihna kiciangtan hi. Bangmah i sem thei kei hi ka ci kei a, ahi zongin i hih theihna kiciangtan hi. Tua ahih manin ah na hih, na khel zo kei ding a, ei leitung mite eimah le eimah zong a kikhel zo lo mite i hi hi. Tua ahih manin ah mite i khel sawm ciangin ah Topa lo tawh i kalsuan a ahih leh tua hunah i lunggim ding a, tua nu mah bangin ah siatna sungah i lut kha ding hi. Ahi zongin ah Topa tawh kizom den a, Topa nangman honkhia zo hi teh, Topa nang kong muang hi ci-in Topa deihna bangin na kalsuan ahih leh Topa in gualzawhna hong tang kik zel ding hi. Satan pen hong kikhiat a pan kipanin ah mi khempeuh siatsak, Topa, hih pen thu um lo mi innkuan a ding ka gen hi lo, thu um mi innkuan, thu um innkuante a siasak dingin ah tuni tan na a sem ahi hi. Ahi zongin ah Topa nasepna zong mi khat tungtawnin ah mi tampi hotkhiat a sawm ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang Topa tawh hong kizom hi photphot lecin mi tampi, na sanggamnu, na sanggampa, na nu, na pa nang honkhia lah kei teh. Topa tawh na kalsuan limlim ah ahih leh tuni in ah buaina na tuak kha mah ding. Ahi zong Topa ompihna na tan ahih leh Topa hong gualzo kik veve ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tangthu khat kong gen ding a, unau nga om in ah, tua unau nga pen ki-it mahmah in pasal tingteng hi in ah, a nu le pa in zong thu hilh zo in, Topa sungah zong a nuamsa mahmah innkuan ahi uh hi. Company gol mahmah khat nei in ah, a unau nga in ah tua company pen amau in en in amau khut sungah om hi. Tua banga nuamtaka kalsuan laitakun tangval khat hong tua a office vuah hong hawh in ah, a unau nga in ah mu nuam sese hi. Tua ciangin ah tua tangvalpa in bang gen hiam cih leh, tuni in ah no teng kong muk hak manin lungdam mahmah ing cih panpan in ah, na innkuan sung vuah a kua thunei penpen ding. Ciangin ah na innkuan sung vuah a kua na tam sem pen a, kua in na nu le na pa in kua hong it pen hiam cih tua dotna dongin answer a ngah ma in ah tua mipa tua a office panin ah pusuak hi. Tua unau ngate in zong tua question thum teng pen ngaihsunsun in a ngaihsutsut uh ciangin ah, a upa penpa, a hat penpa hong pau masa, hong paukhia masa pen in ah, innkuan sungah a thunei pen ding kei ka hi hi. Bang hang hiam cih leh ken na tam ka sem pen a, zong ka thahat pen hi ci-in gen hi. A nau in zong dawng pah a, nang thahat mah teh, na thahat hangin ah kei pen nung in ah i nu le pa in na hong leisak a, na hoih nono hong piak ciangin ah nang hong pia lo hi. Kei hong it ahih manin nidang ciangin ah zong kei pen a thunei pen ding ka hi hi ci-in a innkuan, a unau sung vuah kinialna hong om hi. Tua bangin ah a kinial uh ciangin ah, kitotna lianpi hong suakin si le nai kisuah in ah, tua bangin ah hong om uh ciangin a nu le a pa kisam hi. A nu le pa zong pai in ah a tate kiangah a thu, a kipat dan thu teng khempeuh a dot khit uh ciangin a pate in ah, nang mawh teh, nang mawh kei teh cih bangmah thu gen loin inn ah ciah ni ci-in inn ah ciahpih hi. A tate in ah a kua thu nei pen ding, nang kua hong it pen ci-in ah, tuni in ah hong gen in ci-in ah a nu le pa kiangah dong uh hi. Tua bangin a dot ciangin ah tua nu ta in bang ci-in ah dawng hiam cih leh, tuni in ah i galpa in pen eite na ki-itna uh a siasak ding hong pai ahi hi. Tuni in ah a thunei pen ding kituh kei unla, Topa innkuan sungah liansak pen ni cih thu gen uh hi ci hi a nu le pa in. Tua bangin ah hih innkuan sungah a thunei pen ding kituh kei ni. Satan in pen tua bangin ah mi tuamtuam hong sawlin buaina khat peuhpeuh i tuah theih, buaina khat peuhpeuh i tuah theih nadingin ah Satan in ah mun tuamtuam panin ah pan hong la ding hi. Tua ahih manin ah tua bangah pan hong lak ciangin ah Topa mah liansakin ei kiliansak lo ding hi hang ci-in ah a tate kiangah thu hilhin, tua zawh ciangin ah Topa liansak ni, i vekpi in ah thungetna nei ni ci-in ah thu ngenin, khitui luangin mawh ka mawhna hong maisak in ci-in khat le khat mawhna, mawh maina kingenin a innkuan sung uah Topa hong lian pen hi. A innkuan sung uh sia lo hi. Tu-in ah i innkuan sungah buaina haksatna i lawmte tung pan hiam, ahih kei leh mun tuamtuam panin ah i innkuan sungah hong tun ciangin ah, tua pen hih nu hang hi, hih pa hang hi i ci pah kha hiam? Hih dena tangthu kong genna a nu le pa danin ah buaina hong pai pen Satan hang hi cih i theih loh manin tutan Khristian innkuan sungah buaina tampi i tuak hi. Ahi zongin tuate mah bangin musiamin, tua tangval hong paipa pen a nu le pa in kam khat zong dongin kua hiam ci-in ah kam khat zong dong lo hi. Ka simna sungah tua thu bangmah om lo hi. Amaute thu kingetsakin, amaute mawhna kimaisakin Topa liansak pen kik uh hi cih bek ka mu hi. Ei hi leng kua in i innkuan sungah tua bangin buaina a kua hia cih kidong pah dingin ah mi tawh hong kisusek, mi tawh hong kitawngsak ding. Satan nasepna pen tua hi. Mi tawh hong kitawngsak ding, innkuan sungah thu khat peuhpeuh hong lutsak dingin ah, tua sungah hong buaisak dingin ah, a hat sunsun teng zong hong kaicip dingin, a pukcip dingin ah Satan in ei thu um mite hong deih hi. Tua ahih manin ah hihte innkuan bangin i muhsiam kisamsa mahmah ing. Tua bangin i muhsiam kei a ahih leh buaina khat peuhpeuh hong tun ciangin hih buaina pen a bang hang hiam ci-in mi kimawhsak ding hang a, tua i kimawhsak ciangin innkuan sungah i maitaina teng pen Satan kisam nawn loin nang hong zo khin hi a, na maitaina teng hong bei ding hi. Na innkuan sung vua na ki-itnate hong bei ding hi. Satan kisam nawn lo hi. Mun pia khin ta na hih manin a man na hong sem ta ding hi. Tua ahih manin ah biakinn khawng a paipai in tua bang mun a pia khinsa khawng a biakinn a paipai mi tampi ki-om thei hi. Hih munah a nu i kam a thugen pen ka deih mahmah khat kong gen kik ding a, a nu in bang gen hiam cih leh a tate kiangah, tuni-in nang thahat pen teh, nang thahat pen, nang thunei pen ding hi ci-in ah kong gen kei ding hi. Nang kong it pen hi ci-in kong gen kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua bang kong gen ahih leh na unau sung vuah ki-it ngei lo ding hi uh teh. Kei na nu le na pa tawh zong relationship hoihtak nei thei nawn lo ding hi uh teh. Tua ahih manin ah tu-in a kua ken it pen a, a kua thu nei pen ding cih kong gen kei ding a, i it pen ding pen Jesu hi a, ciangin ah a thu nei pen ding zong Jesu ahi hi ci-in a nu gen ahi hi. Tu-in ah hih munah om nute ahi zongin online pan hong en nute, innkuan sungah buaina hong tun ciangin, haksatna hong tun ciangin ah i tate i taigawp pah hiam? Tua hangin ah na maitaina a siasak mi na hih leh nang zong a sungah Satan in hong kaitum ta hi cih na theih ding kisamsa mahmah ing. I maitaina zong tua munah i piak khak a, a kisam lo kamte i pau leh zong ei zong hong kaitum ta hi cih pen i muh mahmah ding kisam hi. Hih munah tua pa, nu ta tegel in, a pa tegel, a pa le a nu in ah a thugente pen a kisam lo kammal bangmah pau lo hi. Tua ahih manin thu um mi i hih leh haksatna hong tun ciangin khat peuhpeuh Topa deihna tawh kituak lo khat peuhpeuh hong tun ciangin hih pen Topa lak pan hong pai hi kei ei cih i muhsiam a, mi i ngawh loh ding kisamsa ing. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Haksatna, buaina, gentheihna, zawngkhalnate i tuah ciangin i nuntakna sungah, Topa aw, bang hangin ci-in ah question a dong pah mi pawlkhat om a, ahih kei leh buaina a tuah uh ciangin, Topa aw, hih haksatna ka tuak hi, ka dam kei hi, ka na hi, Topa hong damsak in ci-a a ngen pah zong i om hi. Ahi zongin ah tua pen khial hi ka ci kei a. Ahi zongin tua bangah i nget pah sangin ah, Topa aw, nangma ompihna ngahsak in hih innkuan sungah, hih innkuan sungah nangmah hong tengin, nangman hong ompih in ci-in ngen zaw hi leng Topa deihna tawh kituak zaw tam ka ci zel hi. Topa in ah no haksatna sungah kong ompih ding a, gualzawhna kong pia ding, note kong honkhia ding a ci Topa ahi hi. I gen zel a, Daniel-te, Isaac-te, Meshach-te, Abednego-te, meiphualpi sungah a kiat uh, meiphualpi sungah a koih uh ciangin ah, a khiatsuk uh ciangin ah, Topa in a hoihna musak pah loin honkhia pah lo hi. Ciangin ah Daniel zong sahang buk sungah a kikoih tum ciangin ah, Topa in ah tua zanin a honkhia pah loin zan khua Topa in sahang buk sungah ompih hi. Tua ahih manin tuni in ah haksatna khat peuhpeuh i tuah ciangin i nuntakna sungah haksatna i tuakin buaina i tuah ciangin Topa aw, nangma ompihna kisam ung ci-in Topa sam veve a, Topa i sap ahih leh Topa in eite hong ompih in Topa in gualzawhna hong musak ding hi. Ei pen tu-in ah na in ah, tu-in ah Topa lawnna, Topa tu-in hong damsak in ci pah in hong damsak, Topa in na sem kei leh Topa khong nuak thei lai. Innkuan sungah khat peuhpeuh buaina khong om ciangin ah, buaina khong om in tua a veng nadingin thu ngen in ah, veng lo ahih ciangin biakinn kikhop Topa tawh i kizopna khong eimah in siasak hi hang. Tua pen kuamah a kisum lo a, eimah a kisum i hi hi. Tua ahih manin ah tua bang buaina a om ciangin ah, haksatna i neih ciangin Topa ompihna i ngah limlim a ahih leh, Topa in hong ompih limlim a ahih leh, buaina, natna zong hi thei inteh, gentheihna zong hi thei inteh, mapai daupai, mapai daupai theih lohna zong hi thei inteh, Topa in hong ompih limlim a ahih leh, tua na gentheihna hong mu teng khempeuh, haksatna sunga na kalsuan ciangah tua hong mu teng khempeuh pen Topa vangliatna a mute suak ding uh hi. Amen. Tuate pen na gualzawhna teci ding, teci a mu dingte ahi uh hi. Daniel sahang buk sungah a kikhiat ding ciangin ah, Daniel a mu teng pen Topa in Daniel a hotkhiat ciangin ah, Topa in Daniel a ompihna, Topa vangliatna a mute suak uh hi. Tua mah bangin tu-in ah i nuntakna haksatna khat peuhpeuh i tuah ciangin Topa tungah khasia pah lo ding hi hang. Topa sungah question dong pah lo ding hi hang. Hih haksatna sungah Topa nangman hong ompih in ci-in Topa sam hi leng, Topa in eite hong ompih in, tua i haksatna sungah i kalsuan ciangin ah tua hong mu teng khempeuh pen Topa vangliatna a mu dingte ahi uh hi. Pa ta om in ah, a pa pen thugen minthang, Pasian mizat mahmah hi-in vak kawikawi in ah, tua bangin gupkhiatna thu genin a vak kawikawi ciangin ah, a tanu pen inn ah kikoih in, Topa thugenna a vak kawikawina ah tua banga om laitakin amah in phone kikhawl in ah, tua ciangin ah na tanu pen tu-in ah na om loh kalin guih theih kham theih zangin a ut bangbangin om hi, ci-in tua thu za hi. Tua bang thu a zak ciangin ah tua thugenpa pen a lungkia in Topa tawh kizopna a suahtakna teng pen beigai hi. Tua ciangin ah Pasian nasem ahih manin a ciah pah ding hong kilawm lo in ah, tua bang pipi mah in na hong sem lai in ah hong kalsuan lai hi. Tua ciangin ah sawt lo in ah phone call hong om leuleu in ah a dawng ciangin ah na tanu pen a ut bangbang a kalsuan bek hi loin, tu-in ah na tanu pen tu-in ah pregnant hi, ta pai hi, cih thu a zak ciangin ah, tu-in ah ka mai-ah crusade ka bawl ding om lai a, ci-in ah Topa tungah question dongin, bang hangin Topa hih bang buaina kei tungah hong tung hiam, tu-in ah crusade ka bawl ding ka mai-ah om lai hi, ci-in ah Topa tungah question a dong hi. Tua ciangin ah amah kingaihsunsun a, tuni in ah ciah lo hi leng, tu-in ah hih munah om lai hi leng zong ken thu ka gen hangin ah nungta zo nawn lo ding, a kei mahmah zong suakta nawn lo ka hih manin ci-in khensa cin a crusade neih ding zong cancel in ah, inn lam hong zuan hi. Tua bangah inn lam hong zuat ciangin ah kal nih sung bang a tanu tawh kiho vet lo hi, ci hi. Ciangin ah amah in a lungsimah thu khat hong suakin, Pasian thugenna a kalsuan ciangin ah amah a huh den thu, amah thu a ngetsak den a, amah a panpih den nupi thungen khat, nupi thungen khat om hi. Tua nu a lungsimah ngaihsun a, hih nu samin, hih nu ka inn ah hong pai-in, ka tanu thu hong hilhsakin, ka tanu thu hong ngetsak leh hoih ding hi cih hong ngaihsun khia hi. Tua hi ciangin ah tua thugenpa in ah tua thungen zelnu pen hopih in ah, hong pai inla tu-in ah ka tanu thu hong hilhsak in. Ka tanu pen tu-in ah a thu teng khempeuh a gen khit zawh ciangin ah tua nu in bang ci hiam cih leh, tu-in ah kei kong pai a na tanu thu ka hilh ding, na tanu thu hilh dingin nong sap hang kong pai kei ding hi. Hih munah na tanu kisam lo a nang a kisam na hi hi ci-in tua nu in gen hi. Satan in ah na hong semin, nang pen innkuan a dingin a dingpa na hi a, tu-in ah tua Satan a puk na hih manin na tanu kisam loin nang kisam hi teh ci-in thu hong gen hi. Tua banga hong gen ciangin ah tua pa zong, Pasian nasem mi khat hi buang ing a ci-in ngaihsunsun in ah khukdinin Topa kiangah, Topa kiangah hong kiko a, Topa aw, nang tawh ka kizom ut hi. Nangmah in hong huh in ci-in ah Topa hong sam kik hi. Ciangin ah a tanu zong paisan kikin, ahi zongin a tanu koihcip loin a crusade na lamah va pai kikin ah Topa nasem dingin hong kalsuan khia kik hi. Tua ciangin ah a tanu pen hopih zelin ah phone panin hopih in thu ngetsakin Pasian thute hilh zelin ah tua bangin a om hi. Tua bangin crusade a neih laitakin ah mite in gensiat cihtakin gensia a, amah pen Topa tungah ki-ap kikin, Topa aw, ka suahtak bangin kei ka suahtak den kei a leh Satan kei ko innkuan sungah a gualzo ding ahih manin, tu-in ah Topa, kei tungah Satan a gualzawh loh nadingin tu-in ah ka suahtak ngeina in ah ka suakta den ding hi ci-in ah Topa tungah ki-apin a kalsuan ahi hi. Mite in a suahtakna zong zuaupi hi ci-in ah mite in gensia in a ut bangbangin gen uh hi. Tua bangin gensiatna tuamtuam a ngah ciangin ah tua pa zong khitui luangin ah Topa thu pulakin, nasa mahmah in a lungsimte zong gimin, Topa aw ci-in ah, Topa kiangah thu a nget ciangin ah zong, Topa aw, ken na nasep khawlsan thei lo hi ing. Khawlsan hi leng tu-in ah ka galpa a lungdam lua ding hi. Tuni-in ah ka lungnopna ahi zongin ah nang kong muanna ken tu-in ah paisan thei lo hi ing. Ka tanu khel lah kei teh ci-in ah Topa tungah kiko in. Tua bangin ah hun hong zat tohtoh ciangin ah a tanu in zong a pa kigensiatna teng khempeuh hong za hi. Crusade te nuamtakin hong manin hong ciah a, a pa zong inn hong tun ciangin ah kuamah hopih loin a room ah lutsuakin ah khukdinin, Topa hong kigensiatna teng na za hi. Ka tanu na khel lah kei hi cih lian a pulak lian ciangin ah kongkha hong kikiu hi ci. Kongkha hong kikiu ciangin a tanu in, Pa aw, kongkha hong hon in ci-in kah aw tawh a pa hong sam hi. Tua ciangin a pa in kongkha hong hon ciangin a tanu in ah a pa kawi a, Pa aw, tuni-in ah citaktaka na zuih Jesu ken zong citaktakin ka zui nuam hi ci-in a nuntakna kikhel hi. A innkuan un ah Topa adingin kalsuan uh hi. Tu-in ah i nuntakna sungah i sanggam nute, ahih kei leh i nu i pa, ahih kei leh i lawmte hangin ah i innkuan sungah i mimal nuntakna buaina hong tun ciangin tu-in ah eimah in phisian sawmin, tua pen eimah in solve sawmin, Topa koihcipin, Topa sangin tua buaina teng eiman i puak zawk ahih leh cikmah tanin ah Topa in gualzawhna ngah ngei lo ding hi. Ahi zongin ah tua bang buaina i tuah ciangin ah, haksatna i tuah ciangin ah Topa mah len cinten a, Topa nang kong muang hi, Topa nang sem lah kei teh ci-in hi leng, Topa ei lam hong pan naknak ahih leh Topa in ah gualzawhna hong ngah kik zel ding hi. Tua ahih manin i innkuan sungah i mimal nuntakna ah Topa mun i pia kha hiam? Topa mun pia loin Topa tawh a nop sung bekin ah Topa tawh kalsuanin, haksatna tun ciangin ah khasia in Topa tungah question a dong pahpah zel leh, Topa aw, hih bang hi ci-in ah hong honkhia in a ci bekte i hi hiam? Ahih kei leh tua haksatna sung mah Topa in haksatna sungah kong ompih ding a kong honkhia ding hi a cipa pen ei innkuan sung nuntakna, i mimal nuntakna a sam takpi i hi hiam? Tuni in ah innkuan sunga dingin a ding mi khat na hi khin a, tu-in ah buaina hangin a puk kik na hih leh tu-in ah khatvei hong ding kik in. Topa dingin a kalsuan nungak na hi a, tangval na hi a, innkuan sung pan a nu pen na hi a, a pa pen na hi zongin ah Topa dingin na kalsuan na sa ah, Topa dingin na innkuan a dingin na dinna, Topa dingin na din khitna sa ah, tu-in ah buaina hong tunna hangin tu-in ah khasia in ah tu-in ah na puk kha hiam? Tua pastor pa mah bangin, thugen pa mah bangin puk kha na om ahih leh Topa nong sap kik kei a leh Satan in na innkuan uh sihna dong hong kalsuanpih ding a, siatna dong hong kalsuanpih ding a, Topa guallel ding hi. Ahi zongin tua bang pukcipna panin tu-in ah tha khatvei nong lak kik a, Topa na sap ahih leh Topa in ah nang tungtawn in ah na sanggampa, na nu na pa, na sanggamnu na sanggampa khel lah kei. Topa nang tungtawn in ah mi khat maimai khel lah lo hi. Topa tupna pen mi khat tungtawnin mi tampi hotkhiat ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa tawh i kizop ding bek hi vaw a kisam. I thalawp hun ciang bek a Topa tawh va kizop ziau pen mi khempeuh in hih thei hi ve aw. Ahi zongin ah Topa mizat na hih nadingin, Topa deihna banga kalsuan a, Topa hoihna mite in a muhna na suah nadingin haksatna sungah zong Topa a len ciantan a, Topa tawh a kizom den na hi ahih leh Topa vangliatna nang tung pan kilangkhia ding hi. Ei pen Topa vangliatna hong kilahkhiat ding, ei tungtawn a kilahkhiat ding uh ci-in ah, bangci-in ah Topa hong kilangkhia ding hiam cih i ngaihsun ngei hiam? Ei pen Topa deihdanin nungta mahmah loin, ei tawh Topa omkhawm mahmah loin, mite in Topa hoihna bangci-in ei tungtawnin mu ding? Topa, mite in ah Topa hoihna a muh nadingin ah, Topa aw, mite na hoihna musak in, nong ompihna musak in, i cihcih pen zong a man lo ka ci kei, ahi zongin ei lamah Topa om ahih nak leh mite in mu lel ding uh hi. Halleluiah. Ka kipat hun thei zel kei veng in ah. Themkhat gen beh lai ning in ah, a sau lo, a sau nawn lo ding in ah lamen ni maw, minute 10 khawng gen beh ning in ah. Tua pen keima nuntakna themkhat, mi tawh ka kihona tungtawnin themkhat ka gen nop om hi. Nung in ah mi khat tawh ka kiho a, ka lawmte khat tawh kiho in ah, tua ka kiho ciangin ah, amah pen in a bang teng gen cih kong gen kei ding a, ahi zongin thu hoih nono hong gen in ah, keima lam a, keima lam pen phatna dan pen thu hong gen ciangin ah, ken hi lo hi, mihing khempeuh pen Topa in unique takin hong bawl ahi hi. I hihna bangbang a ki unique mahmah hi, ci-in ka gen a. Ciangin ah, kei pen hih bangin ah siatna sungah om ing a, ka paikhia zo kei hi. Ka paikhia ut hi, ahi zongin ah ut keng, ci hong gen ciangin ka lungsim hong khoih mahmah hi. Tua in ka lungsim nak khoih lua. Ka khitui luang dek hi. Bang hangin khitui luang dek hiam cih leh, ama buaina pen ka buaina hi ngei hi. Guih theih kham theih sungah, kei zong dawn theih a kici limlim, teep theih a kici limlim, kei zong a khoih kha ka hi hi. Tua bangin hong gen ciangin ka lungsim hong khoih mahmah a. Ciangin ah bang gen ka hiam cih leh, kei pen, Topa aw, tu-in ah hihte sem nuam nawn lo hi ing. Topa hong kikhel in, hong khel in ci-in tamveipi thu ka ngen hi, ci-in ka gen hi. Ahi zongin Topa in hong khel lo hi. Mawhna bawl zo lianin biakinn ah tai in ah, biakinn ah khukdin in, Topa aw, ka sawm lohpi ka hih kik hi, na deihna tawh kibang lo ka sem kha hi, Topa hong maisak in, Topa aw, tu-in hong khel in, ci-in khitui luang in ah tamveipi biakinn ah ka tai hi. Ahi zongin tua laitakin ka lungsim ah bang thu hong suak hiam cih leh, Topa hong khel in na cih sangin Topa hong ompih in cih ngen zaw lecin hoih lo ding hiam cih ka lungsim ah hong om hi. Tua ciangin ah, nasia ka bawl ding ciangah zong, Topa aw, kei lam pan ka sawm a, ka hih zo kei hi, hong ompih in ci kawmkawm mah in a hoih, na hoih lote ka bawl hi. Topa aw, hihte ka sep lai leh hihte kikhel zo lo ding ka hih leh tu-in ah ka nuntakna zong la in, na min siasak ding ka hih leh ka nuntakna la in ci-in ah tamveipi zong ka ngen hi. Ahi zongin ka nuntakna kikhel lo hi. Ahi zongin ah khukdinin Topa aw, hih kikhel, hih pen khoih nuam nawn lo hi ing, Topa hih ut nawn lo hi ing ci kawmkawm mah in khitui luangin ah ka hih hun om hi. Ka hih zawh lian ciangah zong a mun mahmah, a innpua mahmah va pusuakin, a innpua va tucipin, kapin thungen, a thungen denpa ka hi hi. Topa aw, bang hangin tu-in ah hih hih kik ka hiam? Topa aw, nangman hong ompih in ci-in thu tamveipi ka ngen hi. Tua bangin ah thu ka ngen zel a, ahi zongin ah ka nuntakna kilamdanna om thei lo. Biakinn khawngah zan khawng, zan khua khawngah thu ngen a om ka hi ve. Kikhel ut a, ahi zong kikhel thei lo. A tawptawpna ciangin ah, Topa, hih banga ka om sangin ah tu-in ah zing ciangin ah ka nuntakna, zing ciangin ah nisuak musak nawn kei in, nong khel kei ding a leh ci-in biakinn ah thu ngenin, tua zan a pan kipanin hih buaina, hih khamtheih guihtheih ei zong a tuamtuam buaina teng ka lungsim sung pana a kilawnkhia banga lakkhiat bangin kilakhia hi. Halleluiah. Ahi zongin tua banga a kilakkhiat ciangin ah maw, i mi khenkhatte bang hang a puk kik hiam cih i cih leh Pasian in tua bangin a tawntungin ah i lungsim lakkhiat bangin om den lo hi. Pasian in pen lakkhiatsak mah, ahi zongin i galpa om hi, i theih gige ding. Ka galpa hong lut kik in ah, tua ciangin ah a tuamtuam duhna, utna hong lut kik in, tua bang lut kik ciangin ah duh lua, ut lua, ahi zongin ah ka kahna, biakinn sungah ka kah a, Topa aw, hihte tawh, hihte hong kikhelsak in, Topa ka ut nawn kei hi ci-a mi inn pua a ka kahnate ka mitkha, ka lungsim ah ngaihsun zelin, tu-in ah tua Topa pen hih tawh ka laih kei ding hi. Ka Topa pen hih tawh ka khel kei ding hi ci-in tutan, tu-in ah kalsuan zo lai ka hi hi. Tua ahih manin Topa mah i cih zel kei a leh i nuntakna ah tu-in ah thugente ahi zongin ah, worship makaite ahi zongin ah, a kua a kua i vekpi in ah, pawlpi makaite ahi zongin ah, a kuamah ciat i nuntakna sungah a siang mahmah kei hoih ing, Topa kha hangin ah tu-in ah siangtho sitset ing, buaina ka lungsim ah siattheihna, utna om kei a cih i cih leh bel ken tuate pawl bel zong hi kha mai thei, ahi zong ken a um lo ka hi ve. A hangin ah Satan in nisimin ah na sep sawmin buaina innkuan sungah hong tok hong tok dingin, ahi zong a tuate pen Topa min tawh i nial a, Topa i sap zel ahih leh Topa gualzo ding hi bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah khangnote, worship makaite ahi zongin ah, music tumte ahi zongin ah, themkhat hong gen beh ning in ah, val lua na ci uh leh zong na uh thu hi in cin, ahi zongin ah kong gen ding a, worship makaihna ah ahi zongin ah nuak limlim tawh na kipat uh a leh kiat lam a manawh na hi hi cih tel in. Tua ahih manin ah nuak limlim, hih nuakna, mi gensiatna pen Satan i vanzat, a powerful, a vanzat hoih mahmah khat ahi hi cih pen i tel den ding ahi hi. Tuni-in ah na nuak ahih leh, kei ka nuak ut man a nuak hi keng, kei Topa dingin ah guitar ka tum mah hi, keyboard zong ka tum hi, ahi zongin ah buaina, hih zongsatna hoih lote ka khoih kha hi na cih kha ka hih leh zong, tua tum mahmah, tua tumpi mah in Topa aw ka kikhel utna na thei hi, Topa aw nang hong ompih in cin Topa sam hi leh cin Topa in kei hong khel pai, nang khel lah kei. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih munah nong paito ciangin nang tua bang siatna sem pipi in Topa na sem inla, tua siatna sem pipi in music tum inla, siatna hih pipi in ah worship makai in kong ci kei hi. Ahi zongin ah na pumpi in kidekin Topa aw ka hih ut kei, keima cih dan hong gen kik pak ning in ah, kei pen Topa aw ka ut kei hi, Topa aw ka ut kei hi cin keima ka ut loh zia pen ut lo lua, kap liang ka hi ve ka ut loh dan. Ahi zonga na khawng va sem in ah, na ka sep cianga zudawnte in ah a pau bekbek uh pen, a gimnam pen ka la kiduh lua hi mai. Ciangin ah kei pen tawlkhat sung ka dangtak ahi ve. Ka dangtak in ah tui dawn, cihtak a dawn. Ahi zongin ah pha zo lo. Ahi zongin zu themkhat dawn leng ka dangtak kam lian. Ciang kun pawng khawng duh lua, za khawng duh lua. Kalate pen hih lam tawh kibang loin India gamah kikhang lian ahih cianga Kalate pen inn mai khawng a za tep ziauziau uh ahi ve. Tepna mun ci om lo, mun khempeuh a tep uh. An nek kham cianga, an nek zawh lian cianga, inn pua khawng a i dak cianga, lampai khawng mah zatepte khawng i muh le kala a tum a vawk khawng uh khu vau vau in a ki-en gega liang ahi ve. Cianga kunpawng sikhar, India gamah sikhar kici in, ei Kawlgam lamten kunpawng kici inah, sikhar kine inah, tua pen mawtaw hawl gawm khawng amau phihkhia ziauziau ahi ve Kala gamah. Tua a phihkhiatte khawng uh hai kisa lua, kiduh lua hi mai. Ken ka sawm lai inah kal khat sung khawng kei tang zo ka hi. Deihtakin hih pen ka sem nawn kei ding hi ci inah kei le kei tang biakinn a pai. Ut nawn lo, Topa ut nawn lo ci-in ka muh tang a zong, sikhar khawng hih nek theih tuamtuam, cianga dawn theih tuamtuamte khawng a pai ka hi ve. Ahi zongah deihtak a tang zawh cianga zong hi thei mahmah loin a kal nihna kipan kik zel. Tua ka kipat kik ciangin kap ka hi ve kei. Topa aw, bang hangin hih ci kawm inah kap kawma zang ka hi ve ken. Ka khitui luang kawma, Topa, hi ka pumpi in ka do a ka zo kei hi, nang kong kisam hi, kei hong huh in Topa, hong sam un na cih pen haksatna hi lo ahi hiam, tu inah ka haksatna pen tua hi ci inah ka sam hi. Tua bangin ah khitui luangin Topa aw ci-in ka sap ciangin ah hong Topa in kei hong khel bangin tu inah ei lamah a hoih lote, Topa phatna, Topa i phatna, Topa i biakna hong nawngkaisaknate, tuate pen i ut, i tang deihtakin eima pumpi inah i tang ahih leh kitang zo hi, ni nih ni thum kal khat kitang zo hi, nangun zong tang zo ni uh teh. Ahi zongin kal khat zawh ciang tua mah na lut kik ding a, tua sangin hih sawm lo tantanin Topa aw, haksatna munah hong sam un a cipa pen haksatna munah hong sam un a cih cianga ei pen natna khawng bek a i sak, eima haksatna i buaina penpen kikheng zawh lohna ahih leh tua pen na haksatna lian pen ahi pah ve. Kei zong tua ka lungsim ah hong om ciangin Topa aw, ka haksatna pen tua hi ci-in ka haksatna munah Topa ka sap ciangin ah Topa in hong honkhia hi. Tua ahih man music i tumna ah, worship i makaihna ah, i hat lohna, i zawh loh a om leh Topa aw, hihte ka hih ut kei ahi zong ka hih kha zel hi ci-in Topa sam tangtang hi lecin Topa in lakkhiatsak ding hi. Topa in mite a dingin thupha hong hisak ding a, mite a dingin ettehtak hong hisak ding hi. Tuni inah na zawh lohna, na hat lohna, na kicin lohna teng khempeuh tu inah mi na hoih lohna hong mute, na nuaknuakna hong mute, na zu dawndawn hong mute, na za teptep hong mute, na ut bangbanga na kalsuanna hong mute pen Topa na nuntakna sam na hih leh Topa nang gualzawhna hong piak ni ciangin ah tua mi teng khempeuh pen na teci ding ahi uh hi. Halleluiah. Kei zong tu inah mi tampi inah lamdang hong sa, tutan hong um lo uh ahi ve. Tu inah master khawng ka kahsam hangin ah mi in nang bel ka lawmte, ka lawmsate khawngin nang limlim bel a ciah a lung pei sansan zong om lai uh ahi ve. Ahi zonga mite inah lamdang sa in nang hih banga om na hih leh kei zong bang hangin kikhel thei lo ding hong ci zong mi tampi om ahi ve, ka lawmte. Tua ahih manin ah Topa pen tuni inah Topa in hong khel pah kei mah inteh. Ahi zong Topa ompihna, Topa i sap ciangin Topa ompihna i ngah limlim ahih leh i nuntakna ah, mite nuntakna, i innkuan sung nuntakna Topa gualzo ding hi. Tu inah Topa a gualzawh den nadingin ah buaina, haksatnate khat peuhpeuh hong tuah ciangin ah tuate liansak lo ding hang a, Topa liansak zel ding hi hang. Topa tawh i kizop limlim ahih leh Topa gualzo in tua buaina haksatna teng khempeuh pen hong veng lel ding hi. Tua teng hisak ni inah i genkhiat sunsun Topa in thupha hong piaksak hen la, siapa inah tawpna thungetna hong neihsak dingin amah sam hi ni. Lungdam hi hang. Tuni biakpiakna a patna panin a tu ciang